Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ini, okay.
Naka-commercial lang po kita naman sa ibong. Oo. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. For the final countdown, the show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo kay Mahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Ano tabi maratana ka mo? Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaho! Saan nga nakatutok sa tuyangon yan, lalo na kay sis Mama Bet Ruma, kay Sir Idol Homer Murko, mga legit, Sir Javier Bunsa, mga legit,
Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita ni Nuwebes na Thursday. Petsa 9 na kita ngunyan kang bulan na Oktubre taon 2025. 77 days na sana Pasko na. Sincha ko. Isay ngayang sincha yang. Sabayan po nindon sa indong lingkod sarang oras kita mga tugang 7 to 8. Mag-istorya naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya po palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaabot man po ni Dodigding mga Reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Hoy naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, October 9. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, maday nanggad nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya masana po nakakaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunya. Pakiguide mo po kami Lord kan samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami Lord kan samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Gabos tabi kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Good morning sa sakuyang idol dyan sa Police Regional Training Center si Sir Ryan Llenaresas. Kay Sir Pedrito Perez, good morning ma. Ay mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live the live! Manyan tabing aldaw kita ni Nuwebes. Thursday. Petsa 9 kang Oktubre taon 2025. Live na live! Sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan samuyang General Manager na iyo man po ang presidente kang Albay Legaspi online broadcaster or Alcoba. Sir Maestro Nil Altuon. Sabay man dyan si Sir SM Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamorogtakan. Ano man po ang sendong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy. Enjoy! Relax! And syempre mga tugang, bawal po ang kinit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po, tabing ini. Good morning tabi kay Sermon Sorara, good morning sa sakuyang idol. Kumusta man tabi sa imo Andy Bubad, kay Ma'am Helen Peña Formosa. Ano nga yata Formosa? No. Pangyari. Kumusta po?
Mary Grace Caudilla, Madam, good morning. At ano ta, siging garayon ngunyan kan mga barkada ko. So mga classmate ko kang high school, sige ang garayo. Ako na sanan, sige ang pakalbo. Sermon. Ano kayo nan maritabi sermon? Sermon surara. Pa-shoutout na tabi kay Bro Roy Ranyola of Kingson Contractor and Tobacco Santiago Trading Incorporated. Birthday ngon yan tabi sermon. Sige tabi, happy birthday kay Bro Roy Ranyola. Happy birthday tabi sir. Sabi yan ni Sermon na Surara sa kuyang amigo. Ay ko na nailing. Ay na kami nagkakailingan kay ni Sermon ano. Paano nga day ka mo maghilingan na day ka man nga nagluluwa. Ka man nga nagdidigis ako. Pag day nga ni kaya imbitado day ka mo magduman. Ay napahit nindoan day magkami imbitado riyaon ka mo duman. Ay, bakong ngayon tabi, Chok Buboy. Chok Buboy. Ara mo dapat ang sarong tao, dapat disiplinado ang buhay mo. Yo, pag day ka man nga ni imbitado, day ka magdumanta. Day ka nga ni imbitado, magduman ka. Kasupog baga tabi, Chobuboy. Iling nga kami ni Chobuboy. Pag day kami inimbitaran, dahil lamang kami madya. Ako? Oh. Arog dapat kayan tabi, Ma'am Lea Basaysay. Diyan sa Bakeke. Bago ngayon tabi, Ma'am Lea. Si Ma'am Lea nga ni, pigpaparaw rin imbitaran man ako kaya ni magpasyar dyan sa Bakeke. Pero day ako nagdadya. Lalo na pag dahil kayo nimbitaran, dahil ka mag-jat. Yo, tad may istorya ako kaya, papamahawan ko ni papangugton, papamamanggihan ko pa ini. Magdangog katabi, nonoy. Taga rin nasa laka kang sa imong kinalaban. Dahil mo midbid si Mr. Hulbutana. Dahil mo midbid tabi si Hulbutanaw, yan si Sermon na suwat mo. Tapos si Buboy. Aputon mo. Baka mawala ta ka. Ano siya, Buboy? Naon ko ito bubat ko digdi. Meron ngayon. So crispy pata dyan sa Easy Aya. Sige tabi mga tugang alas 7:20 na. Inutunta mo na sa importantihon. Tayo kita ngunyan na tigbabantayan. Hindi mo nang importantihon na public service. Para po sa tuyang mga kababayan. Tamay LPA. Natigbabantayan ngunyan mga tugang ang pag-asa. Si Chok Buboy nga ni. Tantamag dyan man yan pag daimbitado. Daimbitado si Chok Buboy. Kami nga ni, may nantigapo dan haluyong pamagabot. Gusto pa sundoon. Pag-iabot, may agdami yan si Chok Buboy. Pag-iimbitaran mi. Gusto pa sundoon. Arog dapat kaya. Dahil ka nga ni imbitado, dahil ka magdyan. Kaya iba mo pa so ago mo. Ano, Isus Maria, dahil na ka mo nagkasurupog kaya. Inay ko po kulang na sa nang iba nindo sa mga akos nindo. Nganing kasabay sa bilang, tapos ako ang hanapan nindo. Ako pang hanapan nindo, buisit na niya. Ano man nga mga pigpaparatara mo ngayon at yan tayo didetalyista yan. Sige tabi alas 7:21 inutunta mo na ining magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya na po ang Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Pag-asa. Shh.
Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, October 9, 2025. Sa ngayon, southwesterly wind flow or yung hangin na nanggagaling sa timog kadluran ang nakakaapekto dito sa may southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, para naman dito sa may northern at central Luzon, naasahan naman po natin magiging maaliwalas ang kanilang panahon. Pinasahan din natin yung mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. So ngayon, meron din tayong binabantayang bagyo dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito yung category tropical storm at may international name na NACRI. Ito yung huling namataan sa layong 1,505 kilometers east ng extreme northern Luzon. May taglay na lakas na hangin na 65 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 80 kilometers per hour. Ito yung kumikilos northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. So ito pong bagyong sinakri, posible po itong pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Pero kung papasok man po ito ng ating PAR, dito lamang po ito dito sa northeastern boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya wala po itong magiging direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. At papangalanan po natin itong Kedan. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, dito sa Luzon, inaasahan natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan ngayong araw dito sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Dulot ito ng southwesterly wind flow. Samantala, para naman dito sa northern at central Luzon, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung mga isolated rain showers or yung mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. So ugaliin po natin i-check ang mga ating local PRSD or panahon.gov.ph para sa mga nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius. Tugigaraw, asahan natin ng 25 to 33 degrees Celsius. Gayon din dito sa Maylawag. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 28 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan natin makakaranas sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot ito ng southwesterly wind flow. Agwat ng temperatura for Calayan Island sa Puerto Princesa, 25 to 29 degrees Celsius. Iloilo, 24 to 30 degrees Celsius. Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. For Tacloban City, 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 30 degrees Celsius. Davao, 25 to 30 degrees Celsius. At Zamboanga, 24 to 30 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:47 AM at ang sunset mamaya ay 5:40 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon. Magayon inita paglaog sa par paluwas man tulo. Yo. Kaya yan ang dapat ipagpasalamat sa satuyang kagurang ng tabi December 8. Makulimlim digdi sa Manila namin. Yo. Ingat tabi ka mo dyan ha. Ingat po. Si Sir Bunto palan sa Banawi pala nito. Ano tinaram ko sa kuya Kasubago? Banawi. Pakalan bagakan mga pagkini ki mga piyesa kang auto o Banawi. Yo. Sige po. Salamat Pag-asa. Alas 7:26 na mga tugang. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Day po mag-arali istorya ko sa Indo kung ano ang tigsasabi ko Kasubago. Mabalik po ang programa makalipas lang po ining importante sa nang pagirumdo. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 24
21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa TV na makukuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Balik po kita mga tugang sa programa alas 7:28 ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Sige tabi, MBY Dormitory, your home away from home. Salamat tabi, Madam Maylin. Ingat po. Siring man mga tugang ang programa nga dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse kan Syudad din Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang Bagong Malinaw, syempre yaon man po dyan si ABC President Cap Art Abila, kang SB Malinaw, and kasabay taman ang Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan po yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Salamat! Sir Rolando Kamata, makulimliman tabi digdi sa QC. Sige, ringat po ha! Balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Ako man po gararay si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni... Kanyang pongal daw kita ni Nuebes, Petsa 9 na kang bulan na Oktubre taon 2025. Sundo kita tabi mga tugang alas 8. Kaya pa? Paiton tanay na eh! Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang ta alas 7:30 na ng sa tuyang Philippine Standard Time. Ayos may palakpak pandit. Sige. Mga tugang kasuudma ulat sa bayan 100 days of accomplishment report ni City Mayor Reynaldo Bragais, asin ni City Vice Mayor Ate Glenda, na ginibo dyan sa BUTC Gymnasium. Kami tabi, Sir alato na ha, madali sa natabi, Sir Homer, igwa kami ki mga imbitasyon so mga media, maski mga taga-Legazpi ngani, may mga pinag-irimbitaran. Ibig sabihin, may invitation. Ngunya, legit kaming may mga investigasyon. may mga investigasyon na naman tuloy. Invitation. Kapag mga arog baga kayang formal bagaya,
Dahil pwede dyan so basta-basta ka sa namagya. Sa madaling sabi mga tugang, may mga nakalaog duman na nagpamiridbid man na midya. So midya-midya baga na daiman imbitado na iyo na permen mga gibo-gibo ka ini pag may mga tiripon, may preskon, may mga okasyon, permirayaon ining mga midya-midyang ini. Na day taram kung anong pinaka-purpose tabi kay ni Sir Homer. Pero naku ako natakaso banggi dakulon ang nagchat-chat sa kuya kung ano ang mga gibo kay ini. Ini palang so grupo na nagpapamidbid na taga media. May nakuha akong faking ID na gamit. ID kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kudi nagduda tulos ako ta. Hiniling ko sa kuyang KBP accreditation. Iba ang pagka-imprinta kan sa kuyang ID sa KBP kaysa pig-post niya sa social media niya, sa account niya na siya KBP member man. Nagduda na ako and saro pa gusgus na baga kita sa social gusgus na kita sa broadcast tabi Sir Homer. Kung isasabi ko sa indo kung anong taon ako nagpuon sa broadcast, mga 1993 gari o 1992. So pira ng taon hanggang ngunya na 2025 tabi Ate Pides, pira ng taon ako sa broadcast. Kaya dahil naman ako maistoryahan kan sa mga arog kayan. Di iyo. Pigkol ko so atensyon kang presidente mi sa KBP. Sir Homer. Pigkol ko sa atensyon kang KBP president. Ang KBP president pala ngunyan. Yaw na ako, di kompleto na ako eh. Si Sir Ray Sibiliano, ang president po kang KBP Albay Chapter. Tapighapot ko kung talagang accredited ining tawong ini na nagpapamidbid na media, lalo na digdi sa Premier Distrito kang Albay. O baka kung sain pa nagpapamidbid ini gamit ang faking ID. Sabi sa ko ni Pres Ray Sibiliano, bako tabi accredited yan. Maliwanagon. Ibig sabihin tabi, Sir Home, piki mananggad so sa iyang ID sa KBP. Okay. So ito sa nahiling ta. Balikan ta sa istorya kasuudma. Di, nag-attender kami kay Ulat sa Bayan. May mga imbitadong media. Okay, sarok kita duman sa mga imbitado. Ngunyan, kumo tigrespeto siguro ako ni Mayor Ray Bragais, inapod ako. Sabi sa kuya ni Mayor Ray, bila nga daw nga tabi pa di kung pirang taga-media. Di, nagrani ako duman sa tugang ni Mayor Ray sa madihong ko man na si Manay Ami. Niya ako manay pipabilang so mga taga-media ni Mayor Ray. Diyo. Binilang ni Manay Ami sa madaling sabi tabi Sir Homer. Bako ako ang nagbilang. Ngunya, pakabilang ni Manay Ami, arog ngaya tabi ka ni Sir Mox. Uni ngaya, arog ngaya ka ni, uni ngaya ini, pira ka mo arog ini. Nahirak man siguro si Mayor Ray, so iba hali sa Legazpi. Kaming rayaon sa nasa area, dyan sa Tabako, dahil kami nag-i-expect kung ano man, kung may itao o dahi. Tang importante hun, makakover kami kasamuyang trabaho bilang taga-media. Legit na taga-media
Okay. Sa kuya ni Manay Ami, nasugo ako tabi, Sir Homer. Nasugo sana ako. Ngaya, huning ngaya tabi, Mox. Huning ngaya, aron ngaya kaini. May tinuro sa kuya, ito ngayang mag-agom, itao mo sa nangayduman, saro. Ha? Saro. Tamag-agom nga ni tabi, Sir Homer. Permi pala nining nag-iiba-iba, ining mag-agom na ini, kung sa insahin nakakaabot-abot, pag-abot sa listahan, permi sindang dua ang ilista. Tanganing kung may sobre, may paipit, duwang sobre, duwang paipit ang makukuha. Okay. Di itinaw ko na. Tinaw ko na. Okay na, gabos na, natawan ko. May saro nga ning din natawan, tawinali na, day man nabilang ni Manay Ami, pero chinat ko, pinaliwanagan ko. Sabi ko, Manay Ami, may saro kang day nabilang. Ha? Tapos isay ngaya, arog ngaya ako kayo so arog ngaya kayo o sa agas ngaya, padigdin mo sa ko. Diyo, uni na tabi, Sir Homer, supahit. Tinaraman ko man siya sa pagtao ko sa iya, na saro sa natabi, ang bilang nindo. Tayo ang sabi sa kuya ni Manay Ami, di akong labot kang pagbilang. Di akong pagkaaram. Nasaro man sana talaga kita tao sa inda, sa pag-agaw. Diyo, uni na, naitaw ko na, noon nakuki na. Pag uli ko, sus, pauranan ako kay chat. Pauranan ako kay chat. Nag-post pa sa social media niya. Uni so post, tabi Manay Ami. Pero kunyan, tig-derelate niya na. Pero dahil na siyang ligtasan sa kuya. Ha? Dahil na siyang ligtasan sa kuya. Okay. Sabi niya sa kuya, tabi Manay Ami, huni so pahit sa pimirong chat tulos. Taday ko man nga ni midbidin eh. Ha? Dahil ko inibistado. Sa totoo, bako ko nga ni friend sa social media, nag-chat sa ko. Sabi digdi, Sir, natatabi bako patas, magtaok ki akomodar sa media, nata mo winalat so kaiba ko. Tapos, sumanga pag-iriba ko, pigwawan kay. So kaiba ko, sinabi mo, saro lang kami. Nasindabaga, tulo, saro na station, sana kada sinda. O, sabi niya, nga ta nga so tulo, saro masan ng station sinda, nga ta, tig 1,000 daa. Auta ako tigapot. Dahil akong pagkaaram ka, para nasugusan ako magtao sa indaw. Okay, di ko na, sabi digdi, makalibong ang isip mo, garo raot ang payo mo. Gari raot ang payo mo mag-isip. Pagkarayon mabi, sa masunod, makapikunon katabi. Yugon mo ang tabi Manay Aming pahit sa kuya ka. Kung dae ka mag-irinit ang alimantak mo, ako ang babanatan mo lityo mas ka. O ni pasupos niya. O ni supos, danguganin do supos niya. Pero tig-iris na tabi ni, pigdilit niya na. At tagarin na nahimasmasan niya na. Nahimasmasan niya na. Nasala so ginibo niya. And may nagpaliwanag siguro sa iya na ako nasugo sana. O ni nasupahit tigdiyo. Inan mas matindi. Si Homer. Ngunyan mainit-init pa. Grabe ang pangangaipo mo. Grabe ang pangangaipo mo man. Solmox. Solmox ka pa talaga kipirak. Imbis tawan mo, dai kang pagmakulog. Dapat ang apod sa imo, solmox. Nangyari po yan sa Ulat Bayan, 100-day celebration digdi po sa Tabaco City. Kapasluan kang sarong media announcer. Ang nakalagdigdi sa nagpost, Silos Vlog TV. Sarong media announcer sa Tabaco City, bako patas ang pag-akomodar sa pag-iribanan sa media. Sa Ulat sa Bayan, makahirak kung kang sarong media na day natawan, kang pamasahe, yun palan sinulmox para susarong taga-media. Yugon mo ya. Ang gustong sabihin tabi, Sir Homer Morco, kinuha ko, binulsa ko, so para sa agom niya,
Salbatanang nahiling mo ng tabi Chatita Verses. Haputan nindo si Chatita Verses. Bistado ako kaya pag abot sa kwarta. Dahil po akong record digdi sa tabako. Dahil akong record digdi sa area akong arog ako kaya. Kaya nga ni pigtiwalaan ako ni Mayor Ray. Tapos ni Manay Ami na ako ang manao. Tapos akong babanatan din daw. Buisit na eh. Inay ko ko. Kuni digdig tabi. Damo ganun din eh. Hilinga po din daw. Ako, si Chatita Verses bista daw kaya. Ako tabi, ang prinsipyo ko sa buhay. Ang kang pamilya ko, pag day tabi ako imbitado, day tabi ako madyan. Tama kasubok. O kamo, day man palang kamo imbitado duman, mga midya-midya. Tapos kamo pasulabi-labi. Dakulan mga nagpaabot sa kuya yun. Na ini pala na vlogger pala ini. Ha? Vlogger, tapos vlogger pala ini. Tapos may pigpo-post siya sa social media duman sa post niya, sa account niya na siya miyembro kang KBP. Iyo ini siguro tabi Chatita Verses. Ang pigpapahiling niyang ID sa mga pigduduruman niya, kaya ang apod sa iya taga media. Naka-uniform pa pati nakasurat pa kidakulao na media sa iyang likod kan sa iyang bado. Samantalang ako, nahiling natabi nindo ako magsulog ki na may media ang bado ko. Hindi. Maski nga niyang ID ko sa media, tigtatago ko. Dahil ko pigpapahiling. Dahil ako nagdadyan sa mga opisina, maski sain. Maski pa nga ni, may supadihon ko nga ni, pigdagitan pa ako, siningil nga ni, si Vice Mayor Ate Glenda. Pigsingil ako kaya nga, tangaya mokstaday ka nagduman. May okasyon baga ngaya ako. Ipasahot ko na sa Natabi Primes. Ngaya ako, busy ako. Pero ang totoo, dahil man ako imbitado. Dahil ka naman nga mentras pang imbitaran. Bistado mo baga ngaya ako. Magsaraliri kitang tao. Harani ka ngaya sa muya. Barkada mi ngaya ka. Bako po arog kaya. Sumadihon ko nga ni, sabi sa kuya, nga tangaya pa dita dahil ka naman kang birthday ko. Minarasunasan ako kung ano-ano. Dahil ka man imbitado ka, tatamagduman ka. Makasupugon baga, kung baga duman sa mga imbitadong ito, bilang na. May ipalwas nga ng imbitasyon. Tapos masuro sa luso, kamo duman, kamo pa sa mga urag-uragon. Daog pa nindo sa mga tunay na mga taga-media. Na para minasulpot pa sana kamo. Nga nindo aram kung anong trabaho nindo. Tapos ako ang babanatan mo na hinabas ko so 1,000 ni ago mo. Klase mo yan. Sabi ko noy, dahil mo ako bistado. Kaya noy, may kakalalagyan ka sa kuya. Dahil mo ako bistado. Taramanta ka. Dahil ka magpailing sa ko. Yan di ka sabi ko eh. Kaya samasunod na ako. Habo na ako. Nasugo lang ako. Tanway tiwala sa kuya. Nagtiwala sa kuya si Manay Ami, si Mayor Ray, na ini, maitatao sa inda. Ako palugod sa nadali. Naday akong pagkaara. Nahiling na nindo ya. Kaya tabi ka mo, lalo na sa mga elected officials.
kung ining tawong ini magdyan sa Indo, please lang tabi, ingat ka mo. Minsan baga kaya, ang pag sinabi mo kayang media tabi baga chatita versus pigrespetar. May taga-media ngayon dyan, may gusto ngayon makipag-ulay sa imo. Tigrespetar yan. Dakulang respeto kan sa tuloy, lalo na sa mga public officials. Pigrespeto po ang media, pagdadadawag na media. Pero so legit na media, bakong media. May nang-istorya sa kuya, na ining, ano ini? Ang ngarang kayo ni? Jewel na ini. Ano pala nini? Choir pala nini, choir. Choir na sa simbahan. May nagsumbong man sa kuya, choir nga yan sa simbahan, choir. So nagtutugtog bagatabi dyan sa simbahan. Matibay pala nini magtugtog dyan sa simbahan, kay Alleluia. Pero ang gibo sa demonyo, magpaparapang loko kakitawo. Ano nga pod kaya? Impostor. Nagpapabidbid siya, bako man siya palang taga-media. Diyo. Sabi sa kuya, may nag-istorya pa sa kuya, ngaya, choir ngaya yan dyan sa simbahan. Ang ginibod at tabikan ma'am ay rin kakilalabon. Gari nagsulusit para databi ibakal ke instrumento para gamiton sa simbahan. O inda sa nangaya, kung nakasulisit, nakabakal ki instrumento, kung hain na so instrumento, baka ngaya dinara. So arog databi kaya, may nag-istorya man sa security guard ngaya yan. Tapos kunya nagburo vlog, pero may kairiba so agaw. Tapos ang pamidbid, sindang duwa pati sindang duwa mag-agom, parehas ang uniform, may nakalag na media, dakulao na media, sa likod kang bado ninda. Kaya pag nahihilig mi sa mga legit na taga-media, nagsisay iyan. Tigdaraog-daog pa sa mga legit na media. Tigdaog-daog mo pa, noy. Tama, yaong ka. Nagdadangog ka. Nagdadangog ka, noy. Naghiling ka. Tama. Makukuha mo ang hanap mo sa kuya. Makukuha mo ang hanap mo sa kuya. Iyan na tighamurhambog mong ID mo sa KBP, pigpa-verify ko na yan. Iyo pala niya pigagamit mo. Kaya dagiton pa lang sa imo si Vice Mayor Abby Cargullo. Kang malinaw. Tang sabi sa kuya ni Pading Vice Abby, nagapod sa ko, bitbit mo nga yan Yako da itabi pa de. Taday ko man talaga mitbit yan. Ni na. Ara mo nga padang gibukan digde. Jason si ba na nga ako kandig de. Kang mag-agum na yan. May kairiba pang iba. So pimiro nga pa di, tikturo tawanan ko man niya ki pang gasolina. Tanairak nga ako. Autat si Rosimana da siya. Ang ginibo ni Vice Mayor Abby Cargullo, tinaramuyaw ni Vice Abby Cargullo. Ano na nga ka mo? So mga legit nga lugod na taga-media dahil nagdidirigdig ka mo nga so Rosimana na sana. Inay ko po sa tiwi. Si Pading Vice Jojo Climaco nag-usip man sa ko. Aram mo nga padi. Permiyan niya raon digdi. Pero nga aram ko ng teknika yang kung paano magharali. Niya ko ano tabi padi. 500 sa na ngayang katapat ka. Pag tinarawan mo ngayang 500, mawarara na ngayon sa opisina mo. Pero ngayon kung dai pa magtao ki 500, dai pa maharali sa opisina mo. Riyaon andyan, matarambay iyan. Uyugon mong gibo nindo yan. Na kamo ang nagraroute ng institusyon kan media. Na bako man nga ni kamo taga-media. Salbata ng mga lityomas na ini. Ngunyan. Ngunyan tabi nonoy. Ako ang madisiplina sa imo. Halaton mo sana. Tadi disiplina. So kibis ni na itong ID mo. Saan mo ito pinagibo?
Saan mo ito pinagibo? Pina-edit mo dyan sa mga computer shop? O nahiling mo suppose ko na legit na KBP accredited? Ibahon baga duman sa tunay na ID kang KBP, dyan sa ID mo, pigpurpose mo sa social media mo, sa account mo, na tighambog mo, na ika KBP. Tapos ako nga na sabi ko na, mag-public apology ako, buisit ka. Pumahiling ka sa kuya, tabanda. Sabi ni Dion, nag-comment siya, daay katatao magbisto kita ga online news o uragan mo online news ka na. Sabi mo media ka. O ngunyan online news ka na. O sain ka naman na online kasi ako miyembro man tabi ako kang Alcuba. O diyan na online ka na ha. Ipapaverify ta ka naman kay Maestro Nil Adtuon. Iyo ang presidente kang online. Digdi sa Albay. O ngunyan pag nabuking ta ka naman na online news ka, mataram ka, ay vlogger nga ako. No. Kung vlogger. Kung media, kung online. Bago mapamidbid ka mo, hilingan bado nindo magagaw. Ano nakalagyan? Media. Wrong spelling, dapat ibang media linaag nindo. May saro pang yung istorya sa ko. Nag-abot sa mga national candidate kang karampanyahan. Biyo mo databi no pigbukod si Senador Bungo. Taday pa ka muna tatawan. No. Sabi sa kuya kang padihong ko man na coordinator duman na media ni Senador Bungo. Aw ngaya pa di, tabiyo tigburukod kan si Senador Bungo. Na dahi man nga ni sinda ka intra, dahi sinda kasabay, dahi sinda sa lista. Biyo ba ngaya pigbukod si Senador Bungo? No. Ay nay, dahil mo ako na ibistado noy ha. Ngunyan, pag nahiling ta ka mabibistaduan mo ako. Mataram ka di akong practice. Ha? Mahiling mo na. Dahil mo ako bistado na. Ha? Bago ako na supipitsuging taga-media. Turong ko sa imo, nagpuna ko sa broadcast 1993. Bilangon mo ni kung totoo ka magbilang. No. Sabi mo pa nga ni na kaming mga haloy na sa broadcast, mga ralaos na. Ralaos na kami. Tapos ikang mapalit, taralaos na kami. Kung ikaw man sanan mapalit sa muya, naarog ka ang ugali mo, arog ka ng gawi mo, halaton mi na sana bago kami magkatirigbak, so gigiribo pa sa ng mga aki na masalida sa muya sa broadcast. Bako arog mo. Kan masalida sa mo? No. Ha? Salidahan mo kami. Ta kamera laos na, tagururang na sa broadcast. Salidahan mo kami. Kung ikaw ang sanan masalida sa muya, halaton mi na sana bago kami matigbak. Halaton mi na sana so gigibuhon pa sana. Ibabados pa sana kan mga ina na mapalit sa samuya. Nen. No. Ayo, nasabutan mo. At papasabuton ta ka maghapon ini hanggan wari papasabot-sabuton ta ka. O kaya ngunyan, pero bako yan, may gigibuhon ako sa imo noy. Ayan, nagigibuhon ako sa imo. Alat ka lang. Ilingon ta. Kung hanggang sa inang urag mong yan. Kung vlogger ka, mag-vlogger ka sana. Kung choir ka sa simbahan, mag-choir ka sana sa simbahan.
Bata maray na ko ta magkuruper ka sa nasa simbahan ta. May nagstaram sa kuya. Nakwer ngayon sa simbahan. No. Pagkwer baga sa simbahan, tabi si Raul Bubier. Pagkwer ka baga sa simbahan, relihiyoso ka. Tanti ko kurad yan kan mga pari sa simbahan, mga relihiyoso. O ta ako ka ito, naging sakristan man ako. Reliyoso man ako ka ito. O tapos araw ka ng gibo mo. Araw ka ng gibo ni Dumagagom. Di ka mo nasusubog ka yan. Napirme mo kay Riba so ago mo, tapos mapamidbid ka mong media, tapos mapalista ka mo, duwa ka mo. Kulag na sana nindong daron, so mga aki nindo, nganing dakol ka mo. Pag sinabi ngayon, duwa ngayon kami magagawang tulong aki, o may 5, o di may 5 kaming sobre. Iyon hanap buhay nindo. Ako ba ko sa pag-anuday ako nabubuhay sa broadcast? Tandaan mo yan. Daya ko nabuhay sa broadcast. Naabot ko ang buhay kong ini. Bako dyan sa broadcast. Kaya dahil mga kubistado noy, babanatan mo ako sa kantidad na 100,000 iyan. Nakino ako, hinabas ko. Taday ko itino sa ago mo. Si mo. Katapalan ta ka lamang kimanan ribo. Tapalan ta ka na. Baka iba itapal ko sa imo, makakuha mo anak mo. Morning tabi, Sir Mox. Relax lang tabi. Basta legit po ang pandiurag na announcer. Ano yung problema? Relax man sana kita. Pero may kita relax. Kundi dahil ni papatawadon, dahil ni tawang ki pagkakataon, ining mga yudi mo na ini mga tarantadong ini na nagraraot kang industriya kang media, lalo na digdi sa first district, dahil ni papalampason. Kanararaot kayo ni sutunay na mga media. Pati kami damay. Digdi sa first district, araman nindo kung sisaan mga taga-media digdi. So mga legit. Sige. Haputan nindo, magapot-hapot ka mo dyan. Sisay si Manny Moxea, sisay si Mr. Hulbutana. Haputan nindo ang mga politiko. Kung may record ako sa kwarta, na nang bubulitas ako dyan, nang kukulikta ako kung ano, haputan nindo. Haputan nindo. Kung igwa ko ki-record narong kaya. Sa kantidad na 100,000 nga nayoton mo ako, buisit ka. Atya naman, tama pangugto kita. Serbisyo asin ripa. Ako! Ingat ka mo digdi ha. Kaya ingat ka mo. Angon yan, may gigibuhon kita digdi, tanganing maaraman nida. Nganing maaraman nida. Na ini, nararaot digdi sa mga tunay na mga taga-media. Sa mga araw kaning gibo kaning mga yudipungal na ini. Baka ngayon tabi, Sir Erwin Tumala. Mga yaw. So mga tultol, putulugod sa kilid, daing ribok-ribok. So mga media-media, iyong labi-labi. Pangyari sa mapa ko. Tapos daramay-damay, pag raot so nagpamidbid na taga-media, raot na sutunay na taga-media. Inay. Ini ang dapat puro tulon-tulos ang sungay. Kung saan na bakon sungay ang putulon ko ligdi. Bakon midbid mo ako, Sir Erwin Tumala. Bako sana sungay ang paputulong ko ligdi. Tandaan mo yan. Param na kita duman naman kita taod sa programang Sutama sana 10 to 11 ipapadagos tayo. Tapos ako mo pansabihon na mag-public apology. Buisit na yun eh. Ako so gigibuhon mo ako sa may diferensya. O sabi mo wag sa kuya, raot ang payo ko. Ipapamati ko sa imo kung gurano karot ang payo ko. Sabi mo baga.
Baka itandol ko ang payo kung inisay mo. Aram na kita. Uy, pasensya na tabi ka mo ha. Bako man ako high blood. Pasensya na tabi ka mo. Kuya si Sir Erwin na tumalabista daw kaya. Pero natabi Sir Erwin susinap mo yung. Bako sana sa po yung maabot kayo sa ko. Ailing mo na oy. Ailing mo na oy. Oy, param na kita. Sa pangaran ni Madam Aileen kang MBY Dormitory. Sa pangaran man yan ni City Vice Mayor Ate Glen Daong Bungaw, City Councilor Rene Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo. Ngunyan, dahil na ka muna kakaduman sa Malinaw, tatinaramuyaw ka mo ni Vice Mayor Abby Cargonyo. Inay! Dahil na bagang iya pa rin nakadigdi. Mem, yung naginibo nindong hanap buhay. Sa pangaran man niya ni ABC President Cap Art Abela, saka sa Kapos Bilo Lotto Outlet. Sa ngaran ni GM Maestro Neil Adton, ang Presidente tabi kang Online Broadcaster Association of the Philippines or ALCOBA. Siya tabi ang Presidente kang Online Broadcaster digdi po Salbay. Ayan, ipapaverify ta ka naman. Sulo ka na sa KBP. Pinagibo mo pala nito sa computer shop o kaya sa recto. Itong ID mo sa KBP. Pinagibo mo sa recto kaya dyan sa computer shop. Sala pa so paka-edit. Malisyahon. Malisyang peke. Sa pangaran man ni Sir SM Tony, ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini. Si Mr. Hulbutana, saga naman. At yan, 10 to 11 sa programan. So tama sana. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye. Serbisyo Asin Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación,
ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion, danay na ipamibi mo kami.